Haleluya. Abayawufika egameni lam. Haleluya. Wathi niyawubabona ngeziqhamo. Anizubabona ngeesuti abazinxibileyo. Anizubeva ngamazwi abawathethayo. But nizawubona ngeziqhamo. So mhlawumbi uPetros kwakukho iziqhamo awayesele zikhile kule relationship yakhe noYesu. Jesus. Mhlawumbi ngenye imini uPetros wakhumbula uba ndakhe ndathi ndingumlobi weentlanzi oneminyaka namava ekulobeni. Suka kwabakho kusuku ekwakungabambiseki intlanzi ngabo. Kwakho indoda ethile eyathi kumphosa enzulwini. Ndathi ndawuphosa ndabambisa inkitha. Ndathi ndawube ndibambisa inkitha ndaqaphela uba le ndoda ayifani namanye amadoda. Mhlawumbi uPetros had to reflect kwi-relationship yakhe noYesu, ekhumbula imini abathi besoyika ekuzeni kusa behamba ngenqanawa elwandle, kwavela uqhwithelo, inqanawa yazamazama namaza olwandle kwangathi bazawutshona. Bathi besoyika babona kukhubani ehamba phezu kwamanzi engatshoni, esiza ngakubo ekhwaza ngelizwe sithi, "Ningoyiki, it is I, it is I, ningoyiki." Wathi awumbona uPetros wathi, "Uba nguwe Nkosi, itsho ndize nam ndihamba phezu kwamanzi." Kwathiwa iza Petros, naye wasibona amanyathelo ambalwa enyathela phezu kwamanzi engatshoni. Wayene-experience noYesu. Mhlawumbi wamva ngenye imini efundisa esithi kumaYuda exesha labo, "Ngelaa xesha uyihlo wenu Abraham wayekho, ndandisendikho mna." Baphakama bafuna ukumxuluba ngamatye kuba babemva into yoba uzenza uYahweh, uThixo namandla onke, besithi ngathi uyenyelisa nje lo mfana ngoba thina simaze umntana kaMariya. So uPetros wayedrawa kuloo mava okumazi uba he, lo mntu lo akafani nabantu esasike sabazi. Mhlawumbi uPetros wayedrawa kumava okubaliselwa nguNikodimo esithi uNikodimo, "Thina singababhali nabachazi bomthetho siyazi ukuba akekho umntu onokwenza ezi zinto uzenzayo wena Yesu engenaye uThixo. Noba sizukuxelelela ubala, noba ndiza kuwe ngobusuku ndichwechwa kuba ndisoyika oogxa bam, kodwa thina singababhali nabaphicothi bezibhalo siyazi uba akekho umntu owenza imisebenzi enje engenaye uThixo." Mhlawumbi wayedrawa from that knowledge, waqonda ubana out of everything that we have experienced, mhlawumbi wayekhona uPetros xa wakuvuswa intombi kaYayiro ekufeni. Mhlawumbi wayekhona kuvuswa uLazaro engcwabeni. Mhlawumbi wayekhona entabeni yokuguqulwa, on Mount of Figuration, Transfiguration, apho uYesu wenziwa kumila kumbi, bambona esebuqaqawulini, iingubo zakhe kuthiwa zasuke zatshintsha, neenwele zakhe zatshintsha, wakumila kumbi, just to prove to them into yobana lo nguThixo enyameni, lo nguMesiya onathi, lo ngulo wathenjiswayo, lo linyangele mihla, nguThixo namandla onke. Jesus. To 100% man, 100% God. So wayethiwa kuloo mava neso sibindi, waqonda, "Hayi man, out of everything that we have seen so far, this is the Son of the living God." Mhlawumbi wayethethela igruphu yonke, kodwa i-conclusion yabanye kwathiwa lo ngunyana kaThixo ophilayo. Ubani uYesu? Hey, Nkosi. Mhlawumbi omnye phakathi kwethu akakatyhilekelwa nguYesu. Mhlawumbi uyeva kuthandazwa, mhlawumbi uyeva kudunyiswa, mhlawumbi uyeva kuthethwa ngegama likaYesu, but kuye akakatyhileki. And ithi ndikuxelele, uyazityhila nakwiimeko zethu. Uyazityhila kwiintlungu zethu, uyazityhila kubuthathaka bethu. When we are weak, xa kungathi akuzukwenzeka nto, asikavele. Xa kanye singenanto, xa kanye singeyonto, xa sesihletyiwe, sathukwa, senyeliswa ngabantu, sadelwa, uyakwazi ukuvela engamandla. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngaye, he is the present help in times of need. Uluncedo lwakaloku kumaxesha ezidingo. Andazi uba wena uhlutshwa sesiphini isimo, andazi uba umbone njani, but ndifuna ukuthi kukhona uYesu ofuna umazi kakuhle. Mhlawumbi nakule meko ugqitha kuyo, he is trying to write kumacwecwe entliziyo yakho ezazisa uba yena ungubani. Nangale challenge ufuna umbone ukuba ulithemba lamathemba, uyinqaba, ulikhaka negwiba kwabathembeleyo ngaye. Nale meko ekungathi ukuyekele, he is trying to introduce himself and to write his name in the tablets of your heart, to say, I alone am able to can help you. Ndindodwa nakho ukukunceda. Mhlawumbi ulindile ngoba ukamazi uba mawuqala ungqubeke, ubetheke phaa naphaa, ukuyozama namanye amacebo ukwenzela xa sowuncamile azibonakalise unguThixo nakho, uluncedo lwakho. Nakaloku is the present help in times of need. Umazi njani wena? Ye bantakwethu, siyamazi ezintlungwini, siyamazi phakathi kwentlupheko, siyamazi phakathi kwentswelo, siyamazi, simbonile sinceda kwimeko apho besicinge into yoba asinakuba nawuncedwa. Haleluya! I'm here to say, allow him to introduce himself to you. Ngoba baxa egqiba uxelelwa nguPetros, kwathiwa ningaxeleli mntu, ngoba funeka omnye nomnye atyhilelwe nguThixo. Sinqula uThixo ngesityhilelo sokuba uKristu ungubani. Kodwa kwathiwa phezu kweli dwala, phezu kweli lwalwa ndiyakulakha ibandla. Ibandla lakhelwa kolu lwalwa lukukwazi nokutyhilekelwa ukuba uKristu ngenene ngenene ungubani. That is who we are as the church. Sakhelwe kweso sityhilelo, and kulilishwa ukufumanisa into abanye abakasifumani esi sityhilelo, but ndilapho ukuthi khawumlinde abhale kumacwecwe entliziyo.